Ko e Soue, tama ngoue ko ho taimi. Maʻu ho pale, pea laka mali mai, ʻe ko e ʻaho ē. ʻAho ē ʻi Kataʻane, laʻe toka, ka ko e toetoe, ʻe ko e Soue. Tama ngoue ko ho taimi, maʻu ho pale, pea laka mali mai, ʻe ko e ʻaho ē. ʻAho ē ʻi Kataʻane, laʻe toka. Mālō ʻaupito ʻe Kevin Lea, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā e faingamālie ni maʻa e kau fakahoko fatongia ko ia ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga ʻi he malaʻe Funga Mana Moʻui pea mei ʻAtele, ke mau fakahoko atu e fakamafola lea hangatonu mei he Maʻimoa Fale ʻAli Ngoue mo e Fefakatauʻaki 2023. ʻOatu fakahangatonu foki ia ʻi he Letiō Tonga AM 1017 pea mo e FM 90, pehē ki he live stream ʻa e peesi Facebook Tonga Broadcasting Live Streaming, kae ʻumaʻā foki e fakamafola hangatonu ʻi he Televīsone Tonga. ʻOku ou kau fakataha foki mo hoku kau hoa ngāue ʻi he hoʻatā ni ʻi he fakahoko fatongia maʻa kimoutolu houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua ʻoku mou meʻa mai ki he fakamafola lea hangatonu ko eni ʻoku ʻoatu mei he malaʻe Funga Mana Moʻui pea mei he Kolisi Tonga pea mei ʻAtele. Ko e ouau Maʻimoa Fale ʻAli Ngoue eni ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e Hau ia ʻo Tonga. Kae pehē ki he kau toutai ola ʻo Ngātai, kau fefine, pe ko e kau fefine nima meaʻa ʻo Falehanga, pehē ki he kau faʻa ngāue mateaki ʻo Tōkanga. Ko e kātoanga ia ʻa ʻEne ʻAfio mo hono kakai, ʻi hono fakaʻaliʻali he kakai ʻo e fonua ʻenau lelei taha ʻi he fua ʻenau ngoue, kae pehē foki ki heʻenau ngaahi ngāue ʻi Falehanga, Tōkanga, pea mo Ngātai, ke ʻafio ki ai ʻa Tupou mo hono fale, ʻi heʻenau ngāueʻi ko ia hono kelekele mo hono fonua. Naʻe ʻofa mai ʻaki he ʻuluaki fā, Tupou ʻUluaki, ʻi hono foaki e tauʻatāina e kakai ʻi he tuku fonua ko ia, pe ko e foaki ko ia ʻa e tauʻatāina ʻa e fonua ʻi he 1862, ke tauʻatāina ʻa e kakai ki heʻene ngoue, ki heʻene monumanu, pehē ki heʻene koloa. Neongo ʻa e tauʻatāina ko ia, ne tau toki fakamanatua foki ʻi he kamataʻanga e uike ni ʻa e ʻaho mālōlō he ʻaho 4 ʻo Sune, ʻa e ʻaho ko ia ʻo e tauʻatāina, ka ʻoku ʻikai ke tuka ai ʻa e loto mo e fiefia ʻa e Tonga kotoa ke fakalāngilangiʻi honau hau ʻaki hono fakahoko ʻa e ouau fakafonua ni. Ko e ouau Maʻimoa fakataʻu foki eni ne talu hono fakahoko pē pea mei onoʻaho ʻo aʻu mai eni ki onopooni, ʻoku kei fakahoko pē ʻo tataki ia ʻe he puleʻanga, fakafou ʻi he ongo potungāue ʻoku na fakahoko fatongia ki he sekitoa ʻo e ngoue pea mo e toutai, ʻa ia ko e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau, pehē ki he Potungāue Toutai ʻi he fengāueʻaki pea mo e Potungāue Takimamata, kae pehē foki ki he Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. ʻI he taʻu ni ʻoku tafi malaʻe ai ʻa e vahefonua Tongatapu pea toki hokohoko mai ʻa e ngaahi vahefonua ʻo e ʻotu motu ko ia ʻi tokelau, pea ʻoku ʻi ai hono kaveinga ke fakamaʻunga ki ai ʻa e kātoanga fakaʻaliʻali ngoue pea mo e fefakatauʻaki 2023, ʻa ia ko e langa fonua pea mei he Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, kae pehē ki he Kōviti 19. Ko e langa fonua pea mei he Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, kae pehē ki he Kōviti 19. ʻE toki ʻi ai foki ʻa e faingamālie ʻamui ange ke tau vakai fakaikiiki ai ki he kaveinga ʻo e taʻu ni, ka ʻoku mahino pē ʻi he lolotonga ni ko e fatu eni ʻo fakatefito ʻi he fua ko eni ʻo e ngāue ʻoku fakaʻaliʻali ʻi he ʻaho ni ʻe he kakai ʻo e fonua, ko e fakaakeake ia ʻa e fonua mei he ongo fakatamaki ko ia naʻa ne ofongi ʻa Tonga ni ʻi he efiafi Tokonaki ko hono 15 ʻo Sānuali 2022, kae pehē ki he aʻu mai ko ia e mafola fakamāmani lahi ʻa e vailasi Kōviti 19 ki he matatulutulu ʻo Tonga ni ʻi Fēpueli ai pē ʻo e taʻu kuo ʻosi. Kae kehe, ko e vakai ko ia ki he polokalama kuo tuku mai pē mei he kau fakahoko polokalama ʻo e Ouau Maʻimoa Faleʻali Ngoue 2023, ʻa e Vahefonua Tongatapu, ʻoku fakafuofua ki he taimi hoko totonu ʻa e 2 ʻi he hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ni, ʻe tūʻuta ai heni ʻa e Hāʻele ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, pea mo Kuini Nanasipauʻu. ʻI he ʻafio ʻa Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu ʻi hona ʻafioʻanga, ʻe fakahoko leva ʻa e fasi fakafonua, tataki pē ia ʻe he Maʻimoa Ifi Palasa ʻa e Polisi Tonga, pea toki kamata ʻa e ouau tō folofola huufi ʻo e kātoanga fakafonua ni. Ka ko e Ouau Maʻimoa Faleʻali Ngoue mo e Fefakatauʻaki 2023. ʻA ia ko e himi ʻuluaki, ko e 524, himi pē ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻE fakahoko atu ia ʻe Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi, ko e Palesiteni Mālōlō ia ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e lēsoni ʻo e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e folofola, toʻo ia pē mei he 65 ʻo e ngaahi Saame, pea ʻe lau ia pē mei he 9 ki hono 13 ʻo e veesi, fakahoko pē ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, ko Faifekau Sēmisi Fonua. ʻE hoko atu leva ki he lotu, ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Faifekau Fakatuʻi pea mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakahoko leva ʻa e lotu ʻa e ʻEiki, tataki pē ia ʻe he Ifi Palasa ko ia ʻa e Polisi Tonga, fakahoko ia ʻe ʻIki Lolohea pea mo e kau ʻōfisa Ifi Palasa pea mei he Potungāue Polisi. Ko e meʻa talitali ʻe fakahoko ia ʻe he ʻEiki Minisitā Ngoue, Meʻatokoni pea mo e Vao ʻAkau, ko e ʻEiki Minisitā Leʻoleʻo ai pē ia ʻo e Potungāue Toutai, ko ʻEiki Nōpele Fohe. Ka hili ʻa e meʻa talitali ʻe hāʻelea leva ʻe Heʻena ʻAfifio ʻo ʻafio ki he fua ko ia ʻo Tōkanga, kae pehē ki he toutai ola ko ia ʻa Ngātai, pea mo e nima meaʻa ko ia e kakai fefine ʻo Falehanga, pea mo e ngaahi ngāueʻanga iiki. Pea ka hili leva ʻa e hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio ki he fua ko ia e ngāue ʻa e kakai ʻo hono fonua, ʻe foaki leva ʻa e ngaahi pale ko ia e ngaahi feʻauhi ʻo e Vahefonua Tongatapu. ʻE fakahoko pē ia ʻe he Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono, pea ko hono ui ko ia e ngaahi pale ʻoku vahevahe pē ki he ngaahi feʻauhi ko ia ʻo e taʻu ni. ʻA ia ʻe ʻuluaki kamata mai ia ʻe he Potungāue Ngoue, Meʻatokoni pea mo e Vao ʻAkau. Pea ka hili ia ʻa e ngaahi pale ko ia e ngaahi feʻauhi ʻa e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau, ʻe hoko mai leva ki he ngaahi pale ʻa e Potungāue Toutai. Ka hili ʻa e Potungāue Toutai, ʻe hoko ki he Potungāue Takimamata, pea toki fakaʻosi leva ʻe he Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. Ka hili ʻa e foaki pale, fakahoko atu leva ʻe he ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, ʻa e meʻa fakamālō, ʻa hono fakamālōʻia ʻa e ouau fakafonua ko eni, ka ko e maʻimoa ia ʻa e Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono, kae pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko e lotu tuku, fakahoko pē ia ʻe he Faifekau Fakatuʻi pea mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ka hili leva ʻa e lotu tuku, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Polisi Tonga ʻa e fasi fakafonua, pea toki liuaki atu ʻa e hāʻele, kae pehē foki ki he kau fakaafe. Ko e tokotaha ko ia te ne tataki ʻa e fakataukei ʻa e polokalama ʻa e hoʻatā ni, fakahoko pē ia ʻe he Pule Lahi ʻo e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni pea mo e Vao ʻAkau, Toketā Viliami Manu. ʻE ʻi ai pē mo kinautolu pea mei he ngaahi potungāue kehekehe, pea mo e ngaahi vaʻa ngāue ʻoku nau fengāueʻaki he polokalama fakaʻaliʻali ngoue ʻo e taʻu ni, te nau tokoni ki he fakataukei mo e fakahokohoko ʻo e polokalama ni. Ko e tuʻu ia ʻa e polokalama ʻo e hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he malaʻe Funga Mana Moʻui ʻi he lolotonga ni. Ko e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni pē, ko Her Royal Highness Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, fakafeʻiloaki ki ai ʻa e Pule Lahi ʻo e Potungāue Ngoue, kae pehē ki he ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku. Meʻa fakataha mai pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, ʻa e taha hona fale ʻalo, Her Royal Highness Pilinisesi Sālote Pilolevu. Kuo ʻosi meʻa foki heni pea mo e niʻihi ko e kau fakafofonga pea mei he ngaahi puleʻanga muli, kae pehē ki he kau toʻo fatongia ko ia ʻo e polokalama Maʻimoa Fale ʻAli Ngoue ʻa e Vahefonua Tongatapu. Hangē ko ia ne ʻosi tuku atu ʻa e polokalama he hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ni, ko e tuʻu ia e polokalama, tuku kehe ka toki ʻi ai ha liliu lolotonga ʻa ʻetau fononga atu pea mo e fakamafola lea hangatonu ʻo e hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ni, ʻo fakatatau pē ia ki he tūkunga ʻo e ʻaho ni, kiʻi uesia ʻa e malaʻe funga mana moʻui, koeʻuhi ko e vai ko ia ne tō ʻi he funga ʻo e fonua ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu ʻo aʻu mai pē ki ʻaneefiafi, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e tui ko e tafitonga ko eni ʻa e langi pea langi maʻa ʻi he lolotonga ni, ʻe hokohoko pehē atu ai pē kae malava ʻo fakahoko ʻa e polokalama ni. ʻI he matapā hūʻanga ko ia ʻo e malaʻe funga mana moʻui, ko e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, kae pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Talitali ia ʻe he fānau ako ko e kau matāpule ʻo e Kolisi Tonga, nau tuʻu laine ʻi he matapā hūʻanga mai ko ia ki he malaʻe funga mana moʻui, taki mai pē ia ʻe he kau fakafeʻao ʻa Polisi Tonga, kae pehē foki ki he tau maluʻi fonua. Ko ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fakafeʻiloaki ki ai ʻa e ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, kae pehē ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau, ka ko e ʻEiki Minisitā Leʻoleʻo ʻo e Toutai, Nōpele Fohe. Hāʻele atu ʻa ʻEne ʻAfio ki hono ʻafioʻanga. Kae pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Ko e fasi fakafonua ia, teuteu atu ki he tokotaha fakahokohoko polokalama ʻo e pongipongí ni, Toketā Viliami Toaleimanu, ko e Pule Lahi ia ʻo e Potungāue Ngoue. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu mo e ʻAfio, ma Tuʻi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, Fuifuilupe Loto Palasi. Pea tapu mo e haʻa kotoa pē tonu ke fakatapua. ʻE tā ki he motuʻa ni ke fakahoko atu e polokalama ʻo e ʻaho ni. Kamata ʻaki ʻetau ouau lotu. Folofola himi ʻe lau atu ia ʻe Toketā Fekemafi, Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki. Folofola ʻe fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Semisi Fonua, Palesiteni Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea ko e lotu ʻe fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Faifekau Fakatuʻi, ka ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Mālō. Folofola himi ʻe kamata ʻaki e ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko hono 524 ʻo e himi, 524 ʻo e himi, ke mou meʻa pē ʻi lalo. 524. ʻOku tau teu ʻa e ngoue, pea tō ʻa e pulopula, ka ʻoku fakaviviki he nima he ʻOtua. Ka ʻuha pe matangi, momoko pe māfana, ko e ʻomi pē mei langi ke tupu ai ʻa e tenga. ʻOku tō mei langi ʻa e meʻa lelei kotoa, pea fakafetaʻi, tau fakafetaʻi heʻene ʻofa. ʻOku pule ʻe Sihova he ngaahi meʻa kotoa. ʻIo, ko e ʻū fetuʻu na mo e tahi mo e fonua. Ko e fanga manupuna ʻoku fafanga ʻe ia, kae huanoa kitaua ʻikai kei fiekaia, ʻoku tō mei langi. Fakamolemole, tau hiva he veesi fakaʻosi. Ko ia, ʻe Sihova, ʻoku mau fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko hoʻo ʻofa he ʻomi ha mau kai. Tali ʻa e feilaulau ni, neongo e taʻetaau, ʻo ʻoua siʻi mahuʻi, kae tauhi tauʻimaʻu ʻoku tō mei langi. Ko e folofola ʻo e feilulaʻā. Ko e Saame 65. Ko Tēvita. ʻOku fakamālō ʻa Tēvita ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Ko e monūʻia ʻo kinautolu kuo fili ʻe he ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi foaki. Saame 65. Fakahoko atu hano lau mei he 9 ki he 13. ʻOku ke ʻaʻahi ki he fonua, ʻo fakaviviku ia. ʻOku ke fakakoloa lahi ʻaki ia ʻa e vaitafe ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku pito ʻi he vai, ʻoku ke teuʻi ʻenau meʻakai, hili hono tokonaki pehē ki ai. ʻOku ke fakaviviku lahi hono tafungofunga ʻo ia. ʻOku ke pule ke tō ʻa e ʻuha ki hono ngaahi keli. ʻOku ke fakamolū ʻaki ia ʻa e ʻuha tuʻu mo tō. ʻOku ke tāpuaki hono tupu ʻo ia. ʻOku ke tataʻaki ʻa e taʻu ʻa hoʻo angalelei, pea ʻoku ngangana mei ho ngaahi hala ʻa e momona. ʻOku ngangana ia ki he ngaahi potu tafungofunga ʻi he potu kotoa pē. Kuo fakakofu ʻaki ʻa e fanga sipi ʻa e ngaahi potu mohuku, pea ʻoku ʻufiʻufi foki ʻa e ngaahi luo ʻaki ʻa e uite. ʻOku nau kalanga ʻi he fiefia, ʻoku nau hiva foki. Ngata ai ʻa e folofola ni. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ʻaloʻofa, ʻOtua fai fakaʻatuʻi. Ko e ʻaloʻofa talu pē mei he kamataʻanga hoʻo fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Pea naʻe ʻikai liʻaki ai, naʻa ke finangalo ke ʻi ai ha tangata mo ha fefine ke tauhi ʻa hoʻo fakatupu. Ke tauhi ʻa e fonua, ʻa e tahi, ke tauhi ʻa e fanga monumanu mo e manupuna ʻo e ʻatā. Pea ko e kelekele mahue, ko e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke foaki ki ai ke moʻui, pea ʻi ai ha fua, pea ʻi ai mo ha pulopula, ke ʻoua naʻa fakangatangata ʻene tupu mo ʻene moʻui ʻi ha ngaahi kuonga. Ka ke tuʻuholoaki ʻa e moʻui ʻi he fonua pea mo ngātai, koeʻuhi ke tauhi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, pea tauhi ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻa e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Monūʻia ai ʻa Tonga, ʻapi ko Mana Moʻui, hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio pea ʻoku mau fakafetaʻi. Fakalā ko e fielelei ʻo homau Tuʻi, ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua mo haʻa matāpule, mei heʻene kau fakafofonga ngaahi puleʻanga muli, ke mau kau fakataha mo e Potungāue Toutai mo e Ngoue, he fakafetaʻi atu ʻoku kei ʻaʻahi pē ʻAfiona ke fai homau fakatuʻumālie. Ko e ngaahi vai eni, ko e ngaahi keli, ko e ngaahi tafungofunga, ʻoku kei moʻui ai pē ʻa e pulopula, ko e tōkaki ʻa e ʻAfiona maʻa homau fonua. Mālō hoʻo ʻofa ki siʻi kau ngoue, siʻi kau toutai, kae ʻumaʻā Falehanga mo e ngaahi faʻē, kuo nau pukepuke mo tauhi ʻa e fatongia fakaʻotua, ko e tauhi haʻo fakatupu, pea fakatupulekina haʻo fakatupu ʻi he ngaahi faingamālie, ʻo aʻu ki he ngaahi ʻilo foʻou, ke fakalakalaka ai ʻa ʻemau tauhi fatongia. Mālō e tataki siʻi fai ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, kae ʻumaʻā e Pule Lahi mo e kau ngāue, mo kinautolu kotoa pē kuo fai ʻa e fatongia ni, mei he ongo Niua ki Vavaʻu ki Haʻapai, kae ʻumaʻā ʻEua, mo kimautolu ʻoku tuʻualolo ʻi he pangai ʻo ʻEne ʻAfio he ʻaho ni. Mau lotu pē ʻo fakafetaʻi ʻoku kei tuʻuholoaki, pea ʻikai te mau manavahē ki he feliuliuaki ʻa e ʻea, naʻa mo e sia e meʻatokoni, he kei tāpuaki pē ʻAfiona Tonga, he naʻe momoi pē ia ke maluʻi mei langi na. Tāpuaki mai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho, pea fakamonūʻia e maʻimoa ʻa ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko hono kakai. Pea tāpuaki homau fonua, ʻa e kelekele kae ʻumaʻā e ngaahi matāfanga, fakamonumanu kae ʻumaʻā e fakamanupuna, kae ʻumaʻā e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai ai ki hoʻo talaʻofa, te mau kai mei he kakava ʻo homau fofonga. Kae siʻi pē ia ʻo fakatatau, ʻo ka hōifua e ʻAfiona ki Tonga, te mau tupu ai pē ʻo tolonga mo monūʻia. Tāpuaki mai e fatongia ʻo e ʻaho ni, ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lea talitali ʻo e ʻaho, fakahoko atu ʻe Nōpele Fohe, ka ko e Minisitā Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, tapu mo e Laʻā Hopo ʻo e ʻOtu Felenite, Hoʻo ʻAfio Tama Tuʻi Tupou Ono. Tapu mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisesi Sinaitakala, mo e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e Palēmia, mo e kau minisitā ʻo e Kapineti. Tapu mo e kau fakafofonga Fale Alea ʻo e fonua. Tapu mo Motuʻapuaka mo e ʻApaʻapa ʻo e Hau. Your Excellencies, High Commissioners for Australia and New Zealand. Your Excellencies, Ambassadors for Japan and People's Republic of China. Distinguished delegates, ladies and gentlemen. Tapu mo e faifekau fakatuʻi mo haʻa lotu. Tapu mo e faʻa. Tapu mo e kau faʻa, kau nima meaʻa, kau toutai, kau taki mamata, kae ʻumaʻā e kau fefakatauʻaki ʻo e fonua. Talangata ʻiate au ʻo fai ai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia talitali ʻo e ʻaho. Ko e ʻaho ē kuo langimaʻa, pea langimālie, pea kuo fakamaʻu kotoa ki ai ʻetau ʻamanaki kotoa. Pea ʻoku pehē ʻa e māfana mo e fakafetaʻi ki he langi taupotu, ki hoʻomo hāʻelea pea mo ʻafifio ʻi taumuʻa, ʻi hoʻo maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, taki mamata mo e fefakatauʻaki ʻo e 2023. Ko e foʻi fānelua ē ʻoku kei kulokula ʻahoʻaho pē. ʻOku kei malama pē ʻene ulo ʻi hotau ʻaho. ʻA e tuku fonua ki langi naʻe fai ʻe he ʻuluaki kuonga, kae ʻumaʻā hono tufaki e kelekele ki he fonua. ʻAho ni, kuo hoko ko e hifonga tāpuaki, kuo hoko ko e moʻuiʻanga. ʻIo, he ko ia ʻoku fai ʻaki e langa fonua. Ko Hunga Tonga, Hunga Haʻapai ē, ne tafihu mo ʻene kavenga. Hake ʻuta ai hono peau kula, pea kafu efu ai mo e fonua. Tafia ai e ngaahi moʻui, maumau ai ʻa tahi mo ʻuta. Tulimui mo taʻotaʻo mai ai mo e COVID-19, mo ʻene fakataputapu, mo ʻene kau pekia. Pea fai ai ngāue tukuingata ʻe Palēmia mo e Puleʻanga, hono faitoʻo e kafo e fonua. ʻAho ni, kuo fai e māpuhoi, he ko e kalia ē naʻe toka, kuo maʻano. Pea tuku mo fai laʻā ʻene ʻuli ngaholo. Ko hoʻo maʻimoa fakaʻaliʻali ē, mo hono kaveinga, ko e langa fonua mei Hunga Tonga, Hunga Haʻapai mo e COVID-19. He ko e ngoue naʻe maumauʻi. Ne faingamālie e tō foʻou he faʻahitaʻu lōvai mo e fafanga kelekele mei he efu mo ʻunga afi. Hiliō mai ai e ngoue mo e fafanga moa ʻapikolo ʻa e kau fefine tauhi ʻapi. Ko e fakalahi ʻo e kau faʻa ʻo tōkanga. Pea mahiki ai e ʻuta ngoue ki muli, ʻo taki ai ʻa Tonga ni he Pasifiki, he ʻutakava fakatau lahi taha ki ʻAositelēlia ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu ni, ko e toni ʻe 102, pe ko e paʻanga ʻe 20 miliona nai hono mahuʻinga. Ko e toutai ē kuo ake mai mo ia ʻa e faama mokohunu tofe, kae pehē ki he ngaahi hakau puleʻi mavahe he ʻutu laʻā, kau foki mo e toutai moana loloto, ʻa e toutai ngūfeke, palu kula, ʻatu mo e valu. Ko e takimamata ē kuo fanāfotu mo ia he ngaahi vaka meili lahi kuo nau ʻahia e ʻotu motu angaʻofa. Fai ai hotau fakakoloa mo hotau fakapaʻanga, kae pehē foki ki he fefakatauʻaki ʻene tupulekina fakalotofonua, kae pehē ki he ʻotu muli na foki. Pea ko e makatuʻunga ia e fiefia ʻo e ʻaho ki he ngaahi tokoni lalahi ne ʻinasi ai e fonua mei he ngaahi puleʻanga muli, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Siapani, Siaina, mo e ngaahi fonua, kae pehē ki he puleʻanga fakatahataha, FAO, WHO, FFA, SPC, TRB, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga he ʻotu muli. Fai ʻaki hotau fakaivia ʻa e langa fonua fakaakeake naʻe fai. Tau fonua ai e ngaahi fakaʻamua kotoa. Ko e meʻa ʻoku mahino ki he ʻaho ni, ʻe lahilahi ange pea hokohoko ange ʻa e afā mo e laʻalaʻā he femaliuaki ʻa e ʻea. Pea fakalahi ʻaki mo e pā e moʻunga afi, mofuike mo e peau kula, he neongo e lau miliona e maumau, mo lau taʻu e fakaakeake, ka ʻoku malava pē ʻo fai e langa fakaakeake. Ka ko e māfana ange ʻa e ʻea, mo e ʻalu ke māʻolunga ange ʻa e tahi, ʻoku ʻikai toe malava ha langa fakaakeake. He ko e māfana ʻo lahi hake ʻi he tikilī Selesiasi ʻe 32, ʻe kamata pē ai ke ʻikai toe fua mo foha e ngaahi ngoue mo e ʻakau fua. Pea ʻe ngoto mo e ngaahi motu māʻulalo he māʻolunga e tahi. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ke fai? Ko e tali ʻuluaki, ko e teuteu ia kuo fuoloa pē ʻene kamata, ʻaki hono feingaʻi ki he lahi taha e kalasi kehekehe ʻo e ngoue, kalasi kehekehe ʻo e ʻakau fua, mo e fanga monumanu. Ko e lahi ange ʻene kehekehe, ko e lahi ange ia e faingamālie ke mālohi ha foʻi kalasi ʻe taha, ʻo fua pē ia mo foha he māfana ʻa e ʻea, pe ko e tahitahi ʻa e kelekele he māʻolunga ʻa e tahi. Hangē ko e manioke, ko e ngaahi manioke foʻou ne fetuku mai ʻe he Potungāue, Pelū, ʻEkuatoa, Fisi, ʻEngeenga. Ko e fakalahi pē ki he ngaahi manioke tuʻufonua, matakiʻeua, tanoʻa, lepa, silika. Pea pehē ki he ngaahi kumala foʻou, talotonga, vesitapolo, kalasi moli foʻou ʻe ono, mei foʻou, mango, ʻakau fua foʻou, kalasi foʻou ʻe ahi, hakoʻi puaka foʻou ʻe nima, hakoʻi moa, sipi, kosi, mo e hakoʻi pulu foʻou ʻe nima. Ne fetuku mai ʻe he Potungāue, koeʻuhi ke mateuteu mo malu ange ai e fonua ki he māfana ʻa e ʻea mo e māʻolunga e tahi. Ko hono ua, e ngaahi teuteu ke tali ʻaki e lalahi mo e hokohoko ʻa e afā mo e laʻalaʻā, ko ha founga ngoue pe toutai ʻoku ne fakaivia ke tolonga ʻetau ngaahi koloa ʻi tahi mo ʻuta, ʻa e kelekele, kalasi kehekehe ngoue, fanga manu, vaotā, ʻa e ngaahi ʻakau mo e meʻa moʻui kehekehe ʻo tahi, kae ʻumaʻā meʻa moʻui kehe kotoa pē. Pea tānaki mai e ngaahi ʻilo mei muli ke fakatahaʻi mo ʻetau ʻilo fakafonua. Ko ia ʻe kakai e fonua, ko ʻetau mateuteu ʻoku ʻi hotau ʻaofinima ke tō mo tauhi ʻi he kehekehe lahi taha ʻi tōkanga, ʻa e ngoue, ʻakau fua, pea mo e fanga monumanu, pea ko e malu ia ʻo e fonua ʻoku ʻia kitaua pē. Pea ko e ʻuhinga ia e polokalama tō e fuʻu ʻakau ʻe 1 miliona ki he taʻu 2025, ko e taha ia e ngaahi ngāue hono teuteuʻi e fonua ke malu ange, pea ke matatali ʻaki ʻa e lalahi ange mo e hokohoko e afā, laʻalaʻā, māfana ʻa e ʻea mo e māʻolunga ange ʻa e tahi. Ko ia e fokotuʻu ha ngaahi founga ngāue foʻou mei Siaina, Thailand, mo e ngaahi fonua muli, ko hono ngaohi fakataha e ngoue, vesitapolo, ʻakau fua, mo e fanga pulu, puaka, pato, moa mo e ano ika ʻi he ʻapi ʻuta, ke tānaki ki heʻetau founga ngoue fakatonga, kae ʻumaʻā hono faamaʻi e ika, mokohunu, mo e ngaahi meʻatahi kotoa pē. Ko hono fakaʻosi, ʻoku fuʻu lahi ʻaupito e fakatau meʻakai mei muli. Meimei paʻanga ʻe 120 miliona he taʻu, paʻanga ʻoku mole mei he fonua, kae tautautefito ki he kakanoʻi moa. ʻOku toni ʻe 8,000 tupu he taʻu, ka hili ko ia, ko ʻetau koloa ʻoku uta ki muli, ʻoku mamafa mo lalahi, kae totongi māʻulalo ʻaupito. He ʻoku meimei paʻanga ʻe 23 miliona pē he taʻu. Ka ko e hā e meʻa ke fai? Ko e tali, ko hono faamaʻi mo ngaohi fakalotofonua e ngaahi meʻakai muli ko eni. Kae tautautefito ki he meʻakai kiki. Tānaki mai ki ai, mo hono faamaʻi e ika, mokohunu, mo e ngaahi meʻatahi, ke fakalahi ki ai e meʻakai kiki e fonua. Pea ko e ngaahi koloa ke uta ki muli, fiemaʻu ke tau toe ngaohi ke siʻisiʻi ange mo maʻamaʻa, kae lahi ange hono paʻanga he ngaahi māketi ʻi muli. Pea ko e kole ia kau ngoue, ke fakapotopotoʻi pē hiki e totongi e fua ʻo e fonua he ʻotu Tonga, ke tokoni ke ʻoua ʻe fuʻu māʻolunga e hikihiki totongi koloa. Ko ia, ʻe Hoʻo ʻAfio, kuo ʻi he langi lau hotau ʻaho, homau tāpuaki mei he ʻOtua Mafimafi, he kuo ʻafio ʻa Tupou ʻi mana moʻui, kae fofola e fala e maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata, mo e fefakatauʻaki ʻa Hoʻo ʻAfio. Leveleva e lea kae tau. Faingamālie ko eni, ka tulou atu, fakaafeʻi hoʻomo ʻAfio, te mo lava ʻo ʻaʻahi ange ʻa e fakaʻaliʻali ʻo e taʻu 2023. Toketā Viliami. Fakaafeʻi atu ai pē Palēmia mo e takou ʻaʻahi ke nau muimui atu he ʻAfio, ʻaʻahi ka fai. ʻI he faingamālie ʻo e houa ni, ko e hāʻele atu ia ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, kae pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻo ʻafio ki he fua ko ia ʻa e ngāue ʻa kinautolu e kau faʻa ʻo tōkanga, kae pehē foki ki he kau toutai ola ʻo ngātai, kae pehē ki he kau nima meaʻa ʻo falehanga, kae pehē foki ki he niʻihi ko e kau pisinisi, pea mo e ngaahi hoa ngāue ʻoku nau fakahoko ʻa e fefakatauʻaki ʻi hotau fonua. ʻOku hāʻele pē ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, kae pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻi heʻena meʻalele fakatuʻi. Makatuʻunga pē eni pea mei he uesia ko ia ʻa e kelekele ʻo e ʻĒlia Funga Mana Moʻui, pea mei he ʻuha ko ia naʻe tō ko ia ʻi he meimei ko e ʻaho kotoa ʻo e uike ni. Ne tō ʻa e funga, pea naʻe tō ʻa e vai ki he funga ʻo e fonua ʻo ne uesia ai ʻa e malaʻe Funga Mana Moʻui. Kae neongo ia ʻoku kei afeitaulalo pē ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, ʻo ʻikai ke fakasiʻia ʻa e feilaulau ʻoku fakahoko ʻe hona kakai ʻi he ʻaho ni, kae fakaʻaliʻali ʻa ʻena ngāue, ʻa ʻenau ngaahi ngāue ki he Hau ʻo e fonua kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Ko e anga ko ia ʻa e fakanofonofo ʻo e malaʻe Funga Mana Moʻui ʻi he ʻaho ni. Ko e tafaʻaki fakahahake ʻa ia ʻoku fatuʻa ki ai ʻa e ʻafioʻanga ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono kae pehē ki he Taʻahine Kuini, pea ʻoku kau ai pea mo kinautolu ʻa e ngaahi pisinisi fakatakimamata, kae pehē ki he ngaahi pisinisi ʻoku nau fakahoko ʻa e fefakatauʻaki ʻo e koloa tuʻufonua. Ko e hāʻele atu eni ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, fakafeʻao ki ai ʻa e ongo fokololo ko ʻUlamatatoa, kae pehē kia Fakaongokilangi, pea mo e kau fakafeʻao ko ia mei he Kau Taumalu ʻi Fonua. Kau ai pea mo Toketā Viliami Manu, ko e Pule Lahi ʻo e Potungāue Ngoue, kae pehē ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngoue ko Lord Fohe. ʻOku aʻu mai eni ʻa e hāʻele ki he ʻēlia ko ia ʻo kinautolu ʻi he ngaahi palepale ʻo e ngaahi pisinisi fakatakimamata, tautefito eni ki he ngaahi pisinisi ʻoku nau fakahoko ʻa e tā tongitongi pea mo e ngaohi ko ia ʻo e ngaahi koloa naunau fale. ʻI ai e laveʻi ko e kamata atu ʻi he Nishi Trading, pehē ki he kautaha ko ia ʻa e ʻEsiaola. Ko e ngaahi tā tongitongi foki eni ʻa e taha ʻo e kau pisinisi fakatakimamata ʻi he fonua. Kae kehe, ʻi he tafaʻaki fakahihifo leva ʻo e malaʻe Funga Mana Moʻui ʻoku ʻi ai ai ʻa kinautolu e ngaahi palepale ʻa ngoue, ko e kau faʻa ʻo tōkanga, kamata pē pea mei he palepale fakatāutaha, kae pehē foki ki he palepale fakakulupu pea mo e ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga. Ko ʻEne ʻAfio, Kuini Nanasipauʻu, ʻi he fakafeʻiloaki ki ai ʻa kinautolu ko e kau fefine ʻoku nau fakahoko ʻa e taʻo ko ia ʻo e ngaahi keke kae pehē ki he mā pea mo e ngaahi koloa ko ia ʻoku ngaohi pea mei he mahoaʻa. Ko e kautaha naunau fale ko ia ʻa e ʻEsiaola. ʻAfio ki ai ʻa ʻEne ʻAfio, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngāue ko ia ʻa kinautolu ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi he kautaha ni, ʻi ai ʻa e ngaahi mohenga, ko e ngaahi puha mate, kae pehē foki ki he ngaahi naunau ʻoku ngāueʻaki ki he ngaahi kātoanga fakatonga, tatau pē ʻi he ouau mali, ko e ouau faiʻaho, kae pehē ki he ngaahi ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki. Ko e kau fakahoko fatongia eni pea mei he Potungāue Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, pea mo e Potungāue ʻoku nau tokangaekina ʻa e fefakatauʻaki ko ia ʻa e fonua. Ko e Pule Lahi ʻo e Potungāue, Sister Gwen Pele Tuihalamaka, kae pehē ki he kau fakahoko fatongia ʻo e Potungāue. Aʻu mai eni ʻa e hāʻele ki he tafaʻaki fakahihifo ʻo e malaʻe Funga Mana Moʻui. Kamata mai ʻi he palepale fika ʻuluaki, ko e Potungāue Takimamata. ʻI ai foki e ngaahi vaʻa kehekehe ʻa e Potungāue Takimamata, ʻoku nau fakahoko e ngaahi ngāue ki hono tohoakiʻi mai ʻo e kau folau ʻeveʻeva ki he fonua ni, hangē ko e meʻa ko ia ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngoue ʻi he meʻa talitali ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e kaka ki ʻolunga ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻi he sekitoa ʻo e takimamata, pea ʻoku ne ʻomai ai ʻa e taha e ngaahi paʻanga lahi taha hū mai ko ia ʻa e fonua. Ko ena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, aʻu mai ʻa e hāʻele ki he palepale ko ia ʻa e kau toutai ola pea mei ngātai. Laveʻi ko e kau toutai eni ʻa e Potungāue Toutai. Kalasi kehekehe ʻo e ika, hangē ko ia naʻe meʻa ki ai ʻa e ʻEiki Minisitā Leʻoleʻo ʻo e Toutai, Nōpele Fohe. Naʻe ʻi ai e ngaahi ika pea mo e ngaahi meʻatahi foʻou naʻe ʻomai pea mei tuʻapuleʻanga ke tokoni ki hono fakaakeake ʻaki ko ia ʻa e fonua, pea mei he fakatamaki ko ia ne hoko ʻi he taʻu kuo ʻosi, Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, kae pehē foki ki he Kōviti 19. Ko e konga pē ia ʻa e teke ko ia e kaveinga e ʻaho ni, ko e langa fonua ʻa e kakai ʻo e fonua pea mei Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, pea mo e Kōviti 19. ʻOku aʻu mai eni ʻa e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ki he palepale ʻo kinautolu ko e kau faʻa ʻo tōkanga, pea mei he vāhenga fakahihifo, kamata pē pea mei ʻAhau, ko e palepale ʻo Foʻui, kae pehē ki he palepale ʻo Kanokupolu, mo e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi meʻatokoni foha pea mei tōkanga ʻoku nau fakaʻaliʻali ʻi he ʻaho ni. Kau foki ʻa e ngaahi koloa ko ia ʻoku nau fakaʻaliʻali ʻi he ʻaho ni he ngaahi feʻauhi ʻa e Potungāue Ngoue. Kei fakafeʻao pē ki ai ʻa e kau fakahoko fatongia pea mei he Potungāue Ngoue. Ko kinautolu ʻi he ngaahi palepale ʻi he vāhenga fakahihifo ko ia ʻo Tonga ni, ʻoku nau fakafeʻiloaki ki heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, pea mo Kuini Nanasipauʻu. Ko e palepale eni ʻa e Kolotau ko Hule, kau fefine nima meaʻa pea mei he Kolotau ko Hule pea mei Nukunuku. Kau foki he ngaahi koloa ʻoku nau fakaʻaliʻali ʻi honau tēniti, ko e ngaahi matalaʻiʻakau. Laveʻi foki ʻoku ʻi ai e ngaahi matalaʻiʻakau foʻou ʻoku nau fakaʻaliʻali ʻi he fakaʻaliʻali ngoue ko ia ʻo e taʻu ni. Ko e niʻihi ʻo kinautolu e kakai ʻo e fonua ʻoku nau ʻi he malaʻe Funga Mana Moʻui, ko e kaungā kau pē ʻi he vakai ko ia ki he fua ko ia ʻo tōkanga, ʻoku nau tataʻalo ki heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu. Aʻu mai eni ʻa ʻena hāʻele ki he ʻēlia ko ia ʻi he tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe Funga Mana Moʻui, ki he ʻotu pulukamu ko ia ʻa e ʻapi ʻuta ko 80 ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ʻi ai ai ʻa e palepale ʻa e Potungāue Ngoue ʻi he tafaʻaki ko eni ki he vao ʻakau. Ko e tafaʻaki ko eni ʻo e vao ʻakau, pe ko e vao tātā, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Heimuli Likiafu pea mo kinautolu ʻoku nau fakahoko fatongia pea mei he vaʻa e Potungāue ʻi Tokomololo. Kalasi kehekehe ʻo e ngaahi matalaʻiʻakau pea mo e ngaahi fua ʻakau ʻoku nau fakaʻaliʻali ʻi he ʻaho ni. ʻI he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu pea mei he polokalama tokoni ʻa Siaina ki hono toe fakalakalaka ko ia ʻo e ngoue, taki mai ai ʻa Mr Tang pea mo kinautolu ʻene timi ngāue pea mei he puleʻanga Siaina. ʻI honau tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa e palepale ʻa e vaʻa ko ia e fanga monumanu, pe ko e Vaʻa eni ko ē ʻoku ui he lea fakapilitānia ko e Livestock Division ʻa e Potungāue Ngoue. Tokangaʻi ia ʻe Salesi Kato, kae pehē kia Mafoa Leleifi ʻoku nau ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e Pule Lahi ʻo e Potungāue, Toketā Viliami Manu, ʻoku ne fakataufolofola ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Laveʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e meʻite makehe ʻi Heʻene ʻAfio, kae pehē ki he Taʻahine Kuini, ʻi heʻena ʻafio ki he kalasi kehekehe ko ia ʻo e monumanu ʻoku fāʻaliʻali ʻi he ʻaho ni, hangē ko e fakatapu. Laveʻi pē pea mei he meʻa ko ia ʻa e ʻEiki Minisitā Ngoue ʻi he meʻa talitali ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻi ai ʻa e tokanga makehe ki hono fakaivia ʻo e tafaʻaki ko eni ʻi he taʻu ni. Kau ai ʻa e polokalama ʻoku fengāueʻaki pea mo Siaina pea mo Taileni ʻi hono toe feinga ko ia ke toe faingofua ange ʻi he founga ʻilo fakatekinikale mo fakasaienisi ki hono toe fakafanau ko ia ʻo e fanga monumanu. Ne ʻosi toutou tuku atu pē foki ʻa e polokalama ngāue ko eni ʻi he Letiō mo e Televīsone Tonga, fakafou ʻi he ngaahi polokalama makehe kae pehē ki he ngaahi ongoongo naʻe fai ai ʻa hono vakaiʻi ʻo e polokalama ko eni. ʻOku kei ʻafio pē ʻEna ʻAfifio ʻi he ʻēlia ʻo e tafaʻaki ki he ngaahi fanga monumanu. Aʻu mai eni ʻa ʻEna Hāʻele ʻi he tafaʻaki fakatonga pē ʻo e malaʻe Funga Mana Moʻui, tafaʻaki ki 80. Ko e kau fefine nima meaʻa ʻo Falehanga mo e fua ʻo ʻenau ngāue ʻi he vahaʻataʻu 2022, 2023. Ko e kalasi kehekehe ʻo e fala, kae pehē foki ki he meʻa hinehina, pea mo e ngaahi koloa ko ia ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi kātoanga ʻo e fonua. Ko e ʻEiki Palēmia, ʻOnopolo Huʻakavameiliku, ʻi he tēniti ko ia ʻo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga, fakataukei ki ai ʻa Linda Maue, mo e kau fakahoko fatongia ko ia ʻo e Potungāue, ko e Pule Lahi, ʻEmeline Tuita. Ko e taha eni ʻi he ngaahi koloa ʻoku fakaʻaliʻali ʻi he malaʻe Funga Mana Moʻui. Kakai ʻo e fonua, neongo ʻoku pelepela ʻa e hala, ka ʻoku nau kei fola pē ʻa e ngaahi ngatu, ko e fakahā ia ʻenau fiefia ki he ʻafio ʻa ʻEna ʻAfifio ki he ola ko ia ʻenau ngāue. Ko e kalasi kehekehe ʻo e lesi, kae pehē ki he talo Tonga, pea mo e ngaahi koloa ko ia ʻoku fua ʻi he funga ʻo e fonua. Meʻa lalo pē ʻa e ʻEiki Minisitā Ngoue ʻo fakafeʻao ki Heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, kae pehē kia ʻUluamatatoa mo e kau matāpule tauhi fonua ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi he ʻaho ni. ʻOku kau foki ʻi he ʻaho ni pea mo e ngaahi puleʻanga muli, ʻa ia ʻoku ko e kau fefine eni pea mei he ngaahi kulupu kakai fefine ʻoku nau meʻaʻofa atu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻa e fakamokomoko pē ki heʻene meʻa ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he tafaʻaki ʻe taha ko e ʻōfisi fakaʻamipasitoa ia ʻo Siaina, ko e ʻamipasitoa ʻo Siaina ki Tonga ni, His Excellency Shao Xiaolin, ʻoku ne tatalo ki Heʻena ʻAfifio. Ko e aʻu mai eni ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu ki hona ʻafioʻanga, kakato ʻa e ʻafio ko ia ʻi he fua ko ia e ngāue ʻa e kakai ʻa hona fonua ʻi he vahefonua Tongatapu. ʻI ai foki ʻi he ʻaho ni ʻa e ngaahi kulupu, ko e kulupu kakai fefine, ko e ngaahi palepale ʻa e ngaahi akoʻanga, ko e kau faʻa ʻo tōkanga, nau palepale fakatāutaha, kae pehē ki he palepale fakakulupu ʻo fāliʻali ki heʻena ʻAfifio Kingi Tupou Ono, ko e fua eni ʻenau ngāue, pea mei he fakaakeake, pea mei he ongo fakatamaki naʻa ne ʻahia e funga e fonua ʻi he ʻaho 15 ʻo Sānuali ʻo e taʻu kuo ʻosi, Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. Ka ko ʻEna ʻAfifio Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, liuaki mai ʻa ʻEna Hāʻele ki he ʻafioʻanga, ki hona ʻafioʻanga, ʻa ia ʻoku na fatuʻa ki he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻa e malaʻe Funga Mana Moʻui. Laveʻi pē ʻe hoko atu e polokalama ʻi he houa ni ki he foaki ko ia e ngaahi pale, pea ʻe fakahoko pē ia ʻo fakahoko fakakonga lalahi mei he ngaahi potungāue naʻe ʻi ai ʻenau fanga kiʻi feʻauhi. Ko e ʻi ai e ngaahi feʻauhi ne ʻosi fakamaauʻi kimuʻa, pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi feʻauhi ne toki fakamaauʻi pē ia ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e Pule Lahi Potungāue Ngoue, Toketā Viliami Mai. Faleʻali Ngoue, Toutai, Takimamata mo e fefakatauʻaki ʻo e taʻu ni. Kole muʻa ke fakamolemole pē Feituʻu na kae hoko atu ke tau foaki maʻu pale. Fakahokohoko atu pē ko e kamata atu pē he ngoue, hoko mai Toutai, pea toki hoko mai e fakafetauʻaki. Fakamālō. Ko e foaki pale ko ia ʻo e hoʻatā efiafi ʻaho ni, kamata ia mei he Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau. Pea ka hili ia ʻe hoko ki he ngaahi feʻauhi ʻa e Potungāue Toutai, Potungāue Takimamata, Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. ʻA ia ne ʻi ai e fakahā pea mei he ngaahi potungāue ko eni ko e pale ʻuluaki pē ʻe foaki ko ia ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono. Ko e fakamahuʻinga fakapaʻanga ko ia ʻo e fakakātoa e ngaahi pale ʻoku foaki he ʻaho ni ʻoku ʻova ʻi he paʻanga ʻe 1 kilu. Fakamolemole muʻa ʻEne ʻAfio kae fakakoloa ange muʻa e kau ikuna ʻa e feʻauhi mo foaki e ongo pale he ʻaho ko eni. Ko e pale fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ko e Maʻimoa ʻUli. Maʻimoa ʻUli ʻapi ko Liukava, tō ʻakau papa lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, pea mo e fakasipi lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ki ai e ipu, foaki ia maʻa Pilinisi Ata. Ko e Maʻimoa ʻUli ʻapi ko Liukava, ka tō ʻakau papa lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, pea mo e fakasipi lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia Pilinisi Ata. Foaki ki ai pea mo e ipu. Mālō. Pale ʻuluaki ʻapi Tukuʻau Tōniu, leka lelei taha ʻikai toe siʻi hifo he fuʻu niu ʻe 20. Pale ʻuluaki he ʻApuaka Tonga tāutaha mo lahi taha mo lelei taha. Pale ʻuluaki he ngoue mei lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha. Maʻu ia ʻe Peni Havea ʻo Kolovai. ʻApi Tukuʻau maʻu ʻeka 1 ki he 4. ʻUluaki he ʻapi Tukuʻau Tōniu foʻou lelei taha, siʻi hifo he taʻu ʻe 5. Foaki ia kia Paula Mokena ʻo Tekiu. ʻApi Kolo tō ʻakau kakala lelei taha ʻakau fua mo e ʻakau faitoʻo, ʻuluaki ʻapikolo palani lelei taha mo fakaʻofoʻofa, foaki ia kia Hala Kitaua Talanoa ʻo Vainī. ʻApi tukuhau tōniu lelei taha, lahi hake he taʻu ʻe 5, ʻuluaki he ʻāpulu tāutaha lelei taha mo lahi taha, foaki ia kia Saela Sike ʻo Nukunuku. ʻUluaki he ʻapi tukuhau tō ʻakau fua lelei taha, lahi hake he taʻu ʻe 5, ʻuluaki he ngoue louʻakau lelei taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia Sāteki ʻAhomana ʻo Kolomotuʻa. ʻApikolo ʻāmoa fakatō fakatāutaha lelei taha mo lahi taha, ʻapikolo tō vesitapolo, ʻuluaki ʻapikolo tō vesitapolo lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, maʻu ia Selina Fīnau ʻo Talafoʻou. ʻApi tukuhau tō poloka ʻakau papa lelei taha siʻi hifo he taʻu ʻe 5, ʻuluaki ʻapi tukuhau tō poloka ʻakau papa lelei taha lahi hake he taʻu ʻe 5, maʻu ia Sione Hāmani Lātū ʻo Fualu. ʻUluaki he ʻā puaka paiokesi fakakomesiale lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki he ʻā sipi fakakomesiale lelei taha mo lahi taha, foaki ai pea mo e ipu. ʻUluaki he ʻā pulu lelei taha mo lahi taha ngaahi akoʻanga, maʻu ia Kolisi ko Tupou Toloa. ʻApi tukuhau ngoue fakatonga lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki ai ʻa Molitoni Vaka ʻo Fuaʻamotu. ʻApi tukuhau tō ʻai lelei taha siʻi hifo he taʻu ʻe 5, ʻuluaki ai Stella Matavesi ʻo Haʻateiho. ʻUluaki he ʻapi tukuhau tō ʻai lelei taha mo lahi taha, laka hake he taʻu ʻe 5, foaki ia kia ʻOtenili Tuʻipulotu ʻo Nualei. ʻUluaki he ʻapikolo tō ʻai lelei taha siʻi hifo he taʻu ʻe 5, foaki ia kia Kesaia Funa ʻo ʻAhau. ʻApikolo tō ʻai lelei taha, lahi hake he taʻu ʻe 5, foaki ia kia Leone ʻUnufe ʻo Lakepa. ʻApikolo tō ʻakau fua lelei taha siʻi hifo he taʻu ʻe 5, foaki ia kia ʻAsinito Pāhulu ʻo Folaha. ʻApikolo tō ʻakau fua lelei taha lahi hake he taʻu ʻe 5, foaki ia kia Suliana Leini ʻo Masilamea. ʻUluaki he ʻapi tō ʻakau matātai lelei taha, foaki ai pea mo e ipu, foaki ia ki he Vakaloa Resource. ʻUluaki he ʻapikolo tō talakoni fruit lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki ʻa Viena Pouhila ʻo Tofoa. ʻUluaki he ngoue kape lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki ʻa Tevita Taufahema ʻo Nautoka. ʻUluaki he ngoue talotonga lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia Sione Toʻia ʻo Kolofoʻou. Ngoue talo Futuna lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki ʻa Sēmisi Havili ʻo Haʻateiho. Ngoue kumala lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki ʻa Pāteli Tuʻakalau ʻo Tatakamotonga. ʻUluaki he ngoue manioke lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, Lisiate Lautaimi ʻo Haʻateiho. ʻUluaki he ngoue lose lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, maʻu ia Ketoni Mailau ʻo Kolonga. ʻUluaki he ngoue ʻufulei lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki ʻa Sefesi Hokafonu ʻo Houma. ʻUluaki he ngoue lesi lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻAtanasio Tatola ʻo Lapaha. ʻUluaki he ngoue faina lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ai pea mo e ipu, kia Falakiko Papa ʻo Lapaha. ʻUluaki he ngoue saine lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia ʻAnitonio Piliu ʻo Tofoa. Ngoue hopa lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia ʻAtonio Motuliki ʻo Haʻateiho. Ngoue meleni lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, naʻe ʻuluaki ʻa Seteone Musika ʻo Lapaha. Foaki ai mo e ipu. ʻUluaki he ngoue vesitapolo fakakomesiale lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, Tēvita Tapavalu ʻo Veitongo. Ngoue vesitapolo fakakulupu lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia ki he toafaʻone ʻo Kolotau ko Hule Nukunuku. Ngoue vesitapolo taau taha lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia Petelo Kemoeʻanga ʻo ʻUtulau. ʻOi, Petelo. Ngoue sinisā mo e tiumeliki lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ia kia Sione Moʻungavalu ʻo Makeke. Ngoue vesitapolo lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻa e ngaahi lautohi siʻi mo e ako lotoloto ʻa e puleʻanga, foaki ia ki he lautohi Primary School ʻa Piula. Ngoue vesitapolo lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha ʻa e ngaahi kolisi, foaki ki ai pea mo e ipu, ki he Kolisi Tonga. Ngoue vanila lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha lolotonga fua, foaki ia ʻuluaki kia Paki Pale Fakapālangi ʻo Teʻekiu. Ngoue vanila tō foʻou lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki kia Paula Hemaloto ʻo Nualei. Ngoue hiapo lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki kia ʻEtimoni ʻAlipate Maile ʻo Haʻasini. Ngoue pinati lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki kia Vili Tuʻitofua Fotofili ʻo Tatakamotonga. Kulupu toulalanga tokolahi taha ʻenau fala ʻoku nau lalanga he taʻu, foaki ia ki he Kahaʻu Lelei ʻo Popua. Kulupu kokaʻanga ngatu pepa lahi taha ʻoku nau koka he taʻu, foaki ia ki he Tongiaki ʻa Fefine Lapaha. Kulupu kokaʻanga ngatu ngatu, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia ki he kulupu Tutuila ʻo Lapaha. ʻIo. Fanga pulu nonoho taau taha lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki kia Kātoa Kemoeʻanga ʻo Haʻavakatolo. ʻUluaki he ʻamoa fakatō fakakomesiale lelei taha mo lahi taha, foaki ki ai pea mo e ipu, ki he Vete Poutali ʻo Puke. ʻApikolo fanga moa kakano mo e moa Tonga lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki kia Ruth Lātū Nukunuku. ʻĀ puaka pālangi fakakomesiale lelei taha mo lahi taha, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia ki he Season Farm ʻo ʻUtulau. ʻĀ puaka pālangi taau taha lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki kia ʻIlisiate Nau ʻo Fatai. ʻĀ puaka paiokesi taau taha lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki kia Manu Moala ʻo Veitongo. ʻĀ sipi pe fanga sipi fakataau taha lelei taha mo lahi taha, ʻuluaki kia Saia Tuʻipulotu Fuaʻamotu. ʻĀ kosi pe fanga kosi taau taha lahi taha mo lelei taha, ʻuluaki kia Sēkope Fīnau ʻo Vainī. Ko e ʻā hoosi pe fanga hoosi nonoʻo lahi taha mo lelei taha, ʻuluaki kia Mātiu Langi ʻo Nukuleka. ʻĀ pato pe fanga pato lahi taha mo lelei taha, foaki ia kia Owen Moore ʻo Fatai. Owen Moore ʻo Fatai. ʻApikolo toʻomataʻalakau lelei taha, foaki ia kia Siosiʻana Lapuʻaho ʻo Fatai. ʻApikolo tō sinai kakala lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki kia Temaleti Moala Tokomololo. Ko e ngoue sinai kakala lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia kia ʻUliti Palu ʻo Fasi-moe-Afi. Tau hoko atu eni ki he ngaahi pale naʻe fakamaauʻi he ʻaho ni ʻi loto malaʻe, ko e ngaahi palepale. Palepale ʻufi taau taha lahi taha mo fakaʻofoʻofa taha, ʻuluaki kia Siofilisi Loketi ʻo Teʻekiu. Palepale taau taha lelei taha mo lahi taha fua tōkanga, foaki ia kia Naufahu Halafihi ʻo Tatakamotonga. Palepale fakakulupu lelei taha mo fakafofonga ʻe Fua Tōkanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki kia Mele Sila, Wallet ʻo Haʻatafu. Palepale fakakolo lelei taha mo fakafofonga ʻe Fua Tōkanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia ki Houma. Palepale tāutaha lelei taha mo fakafofonga, ngaahi koloa mei Falehanga, foaki ia kia Siu Funaki ʻo Longolongo. Palepale fakakulupu lelei taha mo fakafofonga e ngaahi koloa mei Falehanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia kia Teniti Lata ʻi he Masiva mei Fātumu. Palepale fakakolo lelei taha mo fakafofonga e ngaahi koloa Falehanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ki ai pea mo e ipu e palepale fakakolo, foaki ia ki Talafoʻou. Palepale lulunga ʻakau tāutaha lelei taha mo fakafofonga, maʻu ia ʻe ʻOtolose Vao ʻo Hauloto. Palepale vesitapolo tāutaha lelei taha mo fakafofonga, foaki ia kia Selina Finau ʻo Talafoʻou. Palepale vesitapolo fakakolisi lelei taha mo fakafofonga, naʻe foaki ia ki he Kolisi Tonga. Ko e ngaahi pale ʻi he ngaahi pale makehe ʻe uta meʻakai ki tuʻapuleʻanga. Ko e uta meʻakai foha fakakomesiale lahi taha ki tuʻapuleʻanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia kia Soane Tupou ʻo Haʻavakatolo. Uta meʻakai fakamoimoi lahi taha ki tuʻapuleʻanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia kia ʻIlisapeta Tonga ʻo Pea. Uta hina lahi taha ki tuʻapuleʻanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia kia Lesieli Namoa pe ko Sakura Company Limited ʻo Pelehake. Ko e uta meleni lahi taha ki tuʻapuleʻanga, foaki ia Seteone Musika ʻo Lapaha. Pea ko e uta fakakomesiale kalasi kehekehe fua tōkanga ki tuʻapuleʻanga, foaki ki ai pea mo e ipu, foaki ia kia Nisi Trading Company. Pea ko e ipu fakaʻosi foaki ia ki he uta kava lahi taha ki ʻAositelēlia, foaki ia kia JM Export ʻo Mataika. Ko e kakato ia e ngaahi pale mei he Potungāue Ngoue, tau hoko atu ki he toutai. Ngaahi pale pē mei he Potungāue Toutai. Tokotaha toutai tānaki fakamatala lelei taha ʻi he fengāueʻaki mo e Potungāue Toutai ʻi he 2022, 2023, foaki ia kia ʻUsaia Afu ʻo Lavengamālie. Tau kamata atu e ngaahi pale eni mei he Potungāue Toutai. Tokotaha toutai tānaki fakamatala lelei taha ʻi he fengāueʻaki mo e Potungāue Toutai ʻi he 2022, 2023, foaki ia kia ʻUsaia Afu ʻo Lavengamālie. Tangata toutai tānaki fakamatala lelei taha mei he toutai fakatele mei he pō e Tauhelika 2023, foaki ia ki he Sea ʻOnua mei ʻEueiki. Kolo SMI tānaki catch lelei taha, tau 1 ki he 5 foaki ki Manuka, tau 6 ki he 10 foaki ki Haʻatafu, ʻova he tau ʻe 10 foaki ia ki ʻEueiki. Vaka taumatau loloto, ko e toutai palu fakaifo lahi taha ʻenau kilo ʻi he fakatau fakalotofonua, J Tepula. Kautaha fakalotofonua toutai long line, fakaifo lahi taha ʻenau uta ki he fakatau fakalotofonua, maʻu ia ʻe Atlantis Fishery, Pacific Sunrise. Tokotaha toutai squid lahi taha ʻene catch ʻi he fengāueʻaki pea mo e Potungāue Toutai, maʻu ia ʻe ʻAmaile ʻAsaeli Nehoa Maʻufanga. Ngaahi feʻauhi palepale ʻaʻahi loto malaʻe. ʻUluaki ko e palepale Tāutaha Toutai loloto lelei taha he kalasi kehekehe ʻo e meʻatai, ki he maʻu meʻatokoni mei ʻōseni, kae fakaʻaongaʻi ki he maʻu meʻatokoni, foaki ia ki he Tonga Falasi ʻo Ngeleʻia. Palepale Tāutaha Toutai mamaha lelei taha ʻi he kalasi kehekehe ʻo e meʻatai, ki he maʻu meʻatokoni mei ʻōseni, foaki ia kia Tēvita Makamoʻui Pekipaki ʻo Vainī. Palepale Toutai fakakolo lelei taha ʻi he kalasi kehekehe ʻo e meʻatai, foaki ia ki Haʻatafu ʻEsaimaei. Pea ko e pale fakaʻosi, ko e palepale Toutai Tāutaha Toutai paka, foaki ia kia ʻOfahemoʻoni Moʻunga ʻo Nukuhetulu. Fakamālō atu, ka tau hoko atu ai pē ki he Potungāue Fefakatauʻaki Fakalotu Fakaʻekonōmika. Ko e ngaahi pale eni kuo teuteu ʻe he Potungāue Fefakatauʻaki mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika. Ko e ngaahi ola eni mei he sekitoa ngāue fakameʻaʻa. Ko e feʻauhi ʻuluaki, ko e tokotaha tā tongitongi ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia ki he Feinga Art Creation. Ko e feʻauhi hono hoko, ko e tokotaha ngaohi ta'ovala fakaʻofoʻofa taha ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia kia ʻOpiesi ʻIongi. Ko e tokotaha ngaohi seti meʻateuteu ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia ki he Island Beauty Arts Creation. Ko e tokotaha ʻaati pe tā valivali fakaʻofoʻofa taha ʻi he ngaahi fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia kia Tēvita Poloʻapau. Ko e palepale lelei taha ʻi he sekitoa ngāue fakameʻaʻa, ʻoku foaki ia kia Tēvita Poloʻapau. Ko e ola mei he ngaahi sekitoa koloa ngaohi fakalotofonua, ko e feʻauhi ʻuluaki, ko e pisinisi tuitui teunga fakatonga ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia ki he Mina Design. Ko e pisinisi ngaohi koloa meʻatokoni fakalotofonua fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia ki he Tupuʻanga Fofola Limited. Ko e pisinisi ngaohi koloa nāunau fale fakalotofonua ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia ki he ʻEsiaola Quality Furniture. Ko e pisinisi ngaohi lolo fakalotofonua fakaʻofoʻofa taha, ʻoku foaki ia ki he Tonga National Youth Congress. Ko e pisinisi ʻoku nau tā mo pulusi ʻa e ngaahi ʻaati mo e tisaini ʻo e fakatātā ʻi he fakakaukau mo e ʻilo foʻou, ʻoku foaki ia ki he Glorious. Ko e palepale lelei taha ʻi he sekitoa koloa ngaohi fakalotofonua, ʻoku foaki ia ki he Tupuʻanga Fofola Limited. Ko e lava kakato ia ʻa e foaki pale ki he kau ikuna. Ko e kakato ia ʻa e ouau foaki pale ʻo e ngaahi feʻauhi ko ia ʻo e Fale ʻAli Ngoue ʻo e taʻu ni, ne fakahoko atu ia ʻe Priscilla Kai, pea mo Mikaela. Kātaki toki pasipasi mai ka maʻu pale, kae ʻumaʻā e foaki kuo fai. Fatongia hono hoko, ko e lea fakamālō ʻo e ʻaho. Palēmia ʻo e Puleʻanga Tonga, Honourable Huʻakavameiliku. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Kuini Nanasipauʻu mo Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu heni kia Pilinisesi Sinaitakala. Kae tuku muʻa ke fakamalumalu atu e fakatapu kakato kuo aofaki, kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi he tāpuaki kotoa pē kuo ʻinasi ai ʻa Falelahi, pea lave ai mo e kainanga ʻo e fonua. Ko e langa fonua ē mei Hunga Tonga, Hunga Haʻapai mo e Kōviti-19, kuo ʻafio ʻa Tupou ki ai. Pea fakamolemole atu, telia naʻa te pakia ha lou telia. Ko tau fonua kotoa, ʻa e ngaahi fakaʻamu. Fakatulou atu motuʻa puaka, kae fakahoko atu ʻa e fakamālō tuʻa ni ki Hoʻo ʻAfio, ʻa e lolotonga e poupouʻuli ʻa Fangatapu. Pea kei ʻai tauangaʻa ʻa e fuʻu toa ko Hangai Tokelau. Kuo finangalo pē ʻa Hoʻo ʻAfio ke fakahoko pē maʻimoa fakaʻaliʻali ʻaki hono toloi mai mei he ʻaho ni ki he ʻaho ni. Ka toe fēfē, he ko e maʻimoa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa pē ia ʻoku mahino, ʻoku kei fai pē tufa monūʻia ʻa e onoʻi kuonga ke moʻui ai e kainanga e fonua. He ko e kau peau ʻoku taliunga mai pē mei onoʻaho, mei he tufa naʻe fai he ʻuluaki kuonga. Ko ia e fakafetaʻi ʻo e ʻaho, ʻi he langi mamaʻo mo loloto ange pē ʻa e ʻulufohe ʻa Haʻa Moheofo. He folau ʻa hotau kiʻi fonua, ʻi ai ʻa e fakafetaʻi. Motuʻa puaka, fakatulou atu. Kae hao atu muʻa e kiʻi fakamālō ni ki he ngaahi tokoni kotoa pē naʻe fai ʻo fakaivia ʻaki ʻa e langa fonua ko eni ʻi Hunga Tonga, Hunga ʻAhopai, kae ʻumaʻā ʻa e mahaki fakalilifu ko ia ko e Kōviti-19 ʻi he lea fakapapālangi. I would like to take this opportunity to acknowledge and to convey our huge gratitude to all the enabling partners from the Government of Australia, New Zealand, People's Republic of China, Japan, and the United Kingdom, and also from agencies of the United Nations, UNFAO, WHO, Pacific communities, to name a few, to the recovery of food security and livelihood via agriculture, fisheries, tourism, and trade for Tongatapu, ʻEua, and Haʻapai. The success of today's event, as you have observed, is due largely to all your generous assistance. Mālō ʻaupito. Hoko atu pē fakamālō ki he tokoni kotoa pē mei hotau kāinga Tonga he ngaahi fonua muli. Motuʻa puaka, fakamolemole, ka haofaki atu ai pē mo e fakamālō ko eni ki he kau feʻauhi ʻo e ʻaho, ki he kau faʻa ʻo tōkanga, kae pehē ki he kau fefine ʻo Falehanga, ʻa e kau toutai ʻo ngātai, mo e kau takimamata kae ʻumaʻā ʻa e kau fefakatauʻaki. Fakafofonga atu e fakamālō lahi ki he langa fonua naʻe fai. Ko eni kuo tau fonua he ʻaho ni, moʻoni e lau ʻa e himi: Ka malu atu maʻa ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau pē ke faifai pē, pea tō. Ko e koto tāpuaki. Ko ia ai, tangataʻi fonua, fefineʻi fonua Tonga, ko e kahaʻu ʻo e fonua ʻoku ʻi hotau ʻaofinima pē. Ke tau ngāue fakataha pea hūfia ke kau mai ʻa langi, kae maʻamaʻa pea aʻu ʻa e fononga ʻoku fai. Motuʻa puaka, fakamāfana, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi. ʻE hāʻele ʻa heʻena ʻAfifio ʻa e funga mana moʻui ʻi he maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue, toutai, takimamata, mo e fefakatauʻaki. Leveleva e lea, kau tatau atu. Fakaʻosi ʻe Hoʻo ʻAfio, fakaafeʻi ʻe he Faifekau Fakatuʻi ke ne fakaʻosi ʻetau ngāue ʻa e ʻaho. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua, ke ke tāpuaki mai ʻa ʻEna ʻAfifio, kae ʻumaʻā e maʻimoa ko eni kuo fakakakato he efiafi ni, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo e tauhi ʻo tōkanga, kae ʻumaʻā e toutai, kae ʻumaʻā e ngaahi fakalakalaka mo Falehanga. Nautolu ʻoku pupuhaʻia mo ongosia he taʻu ki he fafanga e fonua. Kae ʻumaʻā e ngaahi fakalakalaka ʻoku fakatupu ai ha koloa mo ha monūʻia. Ke hokohoko atu hoʻo tauhi mo hoʻo tāpuaki kiate kinautolu. Ko nautolu kuo ikuna e ngaahi feʻauhi he ʻaho ni, ʻoku pehē pē ʻemau lotu, fakamonūʻia, pea ke tāpuaki e feinga kotoa pē ʻoku nau fai. Kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo ʻenau mateaki ʻoku fai ki honau ngaahi fatongia, kuo nau ʻofa mo tauhi mai. Ke tāpuaki mai ʻa e Potungāue, kae ʻumaʻā e kau fakaafe mo kimautolu kotoa pē, mo e kahaʻu ʻo ʻemau mākona mo ʻemau fiekaia mo ʻemau fiemālie, ke tāpuaki ʻe he ʻAfiona he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia ʻa e ouau Mahaʻimoa Faleʻali Ngoue ʻa e Vahefonua Tongatapu. Fakahoko fakahangatonu atu ia pea mei he malaʻe Funga Mana Moʻui pea mei ʻAtele. ʻI he lolotonga ni ko ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, teuteu ke liuaki atu ʻena hāʻele pea mei he malaʻe Funga Mana Moʻui ʻi he kakato ʻa ʻena mahaʻimoa ka ko e Faleʻali Ngoue pea mo e fakatauʻaki ʻa e Vahefonua Tongatapu 2023. Fakafeʻao pē ki ai ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻOnopolu Huʻakavameiliku, fekita mo e Taʻahine Kuini, pehē ki he Tama Tuʻi Tupou Ono. Ko e Pule Lahi ʻo e Potungāue Ngoue, Toketā Viliami Manu. ʻI he fakafeʻiloaki, fakafeʻao fakaʻosi ki heʻena ʻAfifio, kimuʻa pea liuaki atu ʻena hāʻele pea mei he malaʻe Funga Mana Moʻui, mei he Kolisi Tonga pea mei ʻAtele. Liuaki atu ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu. Hoko mai ʻi heʻena ʻAfifio, ko e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Kalauni, Her Royal Highness Pilinisesi Sinaitakala, kae pehē ki he taha hona fale ʻalo, pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo. Mahino pē ka hili ʻa e meʻa atu pea mo e Taʻahine Pilinisesi ʻe toki hokohoko atu pea mo kinautolu ko e kau fakafofonga fakatipilōmētika mei he puleʻanga muli, pea mo kinautolu ko e kau minisitā, kae pehē foki ki he kau taki lotu, mo kinautolu ko e kau taki ngāue ne nau ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Kae kehe, ko e Mahaʻimoa Faleʻali Ngoue 2023 ʻoku fakamaʻunga ia ki he kaveinga ko e langa fonua pea mei he Hunga Tonga Hunga Haʻapai, pea mo e Kōviti 19, ʻo fakatefito ia pea mei he fakaakeake ʻa e kau faʻa ʻo tōkanga, kau toutai ola ʻo ngātai, pea mo e kau nima meaʻa ʻo falehanga, pea mo e ngaahi pisinisi fakatakimamata, mo e ngaahi pisinisi fefakatauʻaki, pea mei he ngaahi fakatamaki ko eni mo e ngaahi pole ne tau fehangahangai mo ia ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e kakato ia ʻa e fakamafola lea hangatonu ʻa e Letiō pea mo e Televīsone Tonga, pea mei he malaʻe Funga Mana Moʻui pea mei ʻAtele, ʻi ai ʻa e Mahino ko e kakato eni ʻa Tongatapu ni pea ʻe hoko atu leva ʻi he Tokonaki ʻo e uike kahaʻu ki he vahefonua ʻEua ki he funga fonua. Fakafofonga atu ʻa e kau fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga pea mei he tafaʻaki ko ia ʻa e televīsone, ne ʻi ai ʻa Vaimoana Moli, ko ʻOnesi Saluni, Sharon ʻElone, Vaoahi Lama, Moala ʻElone, pea mo Taani Mafi, pea mei he letiō leva ko Sosaia Maʻufaʻapea Lolohea, pea mo Senolita Tuʻivai, ko e vahefonua Tupola, mālō hoʻomou meʻa mai, ka tau foki ai ki ʻEifiliseti. Taimi ʻe laka tangataʻi fonua mo e fua ʻo tokanga. ʻA e tama taukei fefine ʻo e ʻapi ko e ʻaho ʻe fakaʻaliʻali. ʻAu e fakalata fua ʻo e fonua, ʻo te ungaʻi ai ʻa Tonga. Toe kape ʻufi pea mo e talo, fēfē haʻo vegetable. Ko e talo Tonga ē, faʻu mo e siaine, faiʻanga ia e polepole. Fafanga maʻu pē hoʻo monumanu, fai fatongia ki ho tahau. Ko e sou ē, tama ngoue ko ho taimi. Maʻu ho pale, pea laka malimali, ʻe ko e ʻaho ē. ʻAho ē ʻi Kataʻane, ʻa e toka, ka ko e toetoe, ʻe ko e sou ē. Tama ngoue ko ho taimi.